Los animales del bosque se levantaron temprano, se vistieron y corrieron a encontrarse, porque todos juntos se iban a la escuela. Me gustaría aprender muchas cosas. Solo sé contar hasta el 5, dijo el lobito. Me gustaría aprender a leer, para leer libros de dragones, cuentos de hadas y viajes por el mundo, dijo la ardillita. Yo iré al salón de las computadoras. Allí podré conocer muchas cosas y allí me transportaré a mejores lugares del mundo que no conozco. ¿Computadoras? ¿Qué es eso? Dijeron a coro la ardilla y el lobito. Son máquinas muy interesantes. Podemos usarlas para aprender, a leer, para escribir y muchas cosas más. ¡Maravilloso! ¡Quiero ir con vos al salón!, dijo la ardillita. ¿Puedes buscar información? Yo quiero saber acerca de la contaminación y el medio ambiente, dijo el lobito. Puedes usar internet para buscar información, contestó el conejo. ¿Por qué quieres saber de esos temas?, preguntó la ardillita. Estamos en peligro. Imagínate, nosotros vivimos en el bosque y hay muchas personas irresponsables que dejan basura tirada. Otros dejan fogatas encendidas. Además, a veces cazan o maltratan a nuestros hermanos del bosque, contestó el lobito. Entonces podemos usar las computadoras para escribir mensajes de conservación ambiental, dijo el lobito. ¡Vamos, vamos!, dijeron los animalitos. Cuando llegaron a la escuela comenzaron a escribir los mensajes.